Halo, terima kasih sudah mampir di channel Faiz Ahmad Karimi. Oke, hari ini saya akan membahas tentang efek suara pada HP Pipo. Kebanyakan pada pengguna HP Pipo itu tidak tahu itu bahwa ada efek yang bisa memanjakan telinga, gitu kan. Jadi di HP Pipo ini dia apa ya namanya? Bukan equalizer yang biasa umum pada HP lainnya ya, tapi dia benar-benar untuk menyesuaikan telinga pada penggunanya gitu. Oke, kita langsung saja tanpa banyak basa-basi, kita cari pengaturan. Oke, nah pengaturan kita klik suara. Nah, paling bawah itu tersimpan lah efek suara yang disesuaikan untuk telinga. Nah, kan kalau HP kebanyakan umum yang lainnya itu dia equalizer itu ya, yang umum para ada yang di musik gitu kan. Tapi untuk di HP Pipo ini kebetulan saya pemakai Pipo Y20S itu kan. Saya udah aktifkan ini efek suara itu. Di sini ada di bawah 30 tahun untuk anak remaja banget ya, untuk 30 hingga 60 tahun itu. Sekitaran orang-orang yang sudah berumah tangga sepertinya. Terus di atas 60 tahun udah jadi apa namanya? Abah itu ya. Kebetulan saya memakai 30 hingga sampai 60 tahun itu. Kalau kita matikan itu apa namanya? Notif ini, dia akan benar-benar standar gitu kan. Suaranya itu umum gitu. Tapi ketika kita notifnya aktifkan itu benar-benar gitu. Ada perbedaan, apalagi kalau kita pakai headset itu. Reverb, high gain, terus apa namanya delaynya terasa gitu kalau kita sedang mendengarkan musik. Oke, segitu saja. Semoga bermanfaat itu. Jika emang bermanfaat, silahkan like, subscribe, dan share. Oke, terima kasih.